Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Nebɣa kan ad nemmeslay ciṭuḥ ɣef teqbaylit, ɣef tezdeg n teqbaylit, ɣef wakal n teqbaylit, ɣef win zeddigen ar wakal n teqbaylit. Parce que taqbaylit-agi, ilaq ad tizdigeḍ ar ɣur-s bac ad k-tḥemmel. Bac ad tkecmeḍ di leɛnaya n teqbaylit, ilaq ad tizdigeḍ. Amek ara tizdigeḍ? Ilaq ad tiliḍ akken txedmeḍ, akken tebɣiḍ, akken twalaḍ, akken tessarmeḍ, ad tiliḍ temsabaḍ, c'est-à-dire ccɣel, ma telseḍ akka llebsa, ilaq ad ternu fell-ak. Mačči ad tlusuḍ tebrek u yerna fell-ak, neɣ ad tlusuḍ lḥaǧa tacebḥant, d tacmat ara d-ternuḍ i yiman-ik. Donc, azul fell-awen. Yella yiwen yezmer ad yels gris ad yerr fell-as, yella yiwen ad yels marron ur yettarra ara fell-as, yella yiwen yezmer ad yels la couleur noire ad terr fell-as, yella yiwen la couleur tacebḥant, ya Rebbi ma terr fell-as. Donc, pourtant d tacebḥant. Tanemmirt a ḥedd ḥennu fell-awen. Mmektaɣ-d kan yiwet teqsiṭ akka zik-nni, ḥekkun-aɣ-tt-id akka lejdud-nneɣ. Lmeɛna-s nekk ar tura ur tt-fhimeɣ ara. Ma yella wi izemren, yeɛni, deg-wen yeɣra neɣ d amusnaw, neɣ yezmer ad xir neɣ nekkni, yessaweḍ un certain niveau anda aɣ-d-yessefhem. Ḥekkun-aɣ-d akkagi, yella yiwen yesɛa sebɛa warraw-is, snat teḥdayin, yeɛni labas bih. Ad d-iniɣ d axeddam neɣ d akummerṣu, mais l'essentiel labas bih. Yeɛni netta d warraw-is xeddmen, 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 uɣalen bnan axxam. Bnan axxam, donc Muḥend xedmen-as taxxamt, Ḥmed Aberkan xedmen-as taxxamt, Saɛdiya xedmen-as taxxamt, Malika kif kif, Nadiya, Ɛaqila, xedmen-as akk, yeɛni tixxamin yexdem akk i warraw-is, Aḥsen, Mulud, Ɛmer, yeɛni akk tixxamin ttwaxedment très très bien. Kul yiwen taxxamt-is à l'aise. Deg-sent kullec, les douches, yeɛni d ayen ur tettamneḍ ara. Ihi yewweḍ-d lweqt ad kecmen ar uxxam-agi. Baba-s, amek yexdem, iɛreḍ-d akk lǧiran, a sidi, ixdem ciṭuḥ imensi akkagi. Bon, c'est bon, kecmen axxam, ẓran nekkni s Leqbayel, nxeddem akk imensi. Akken ffɣen lɣaci, yeččan tout ça, wwḍen s axxam, ikker yiwet lgirra, d ayen ur tettamneḍ ara. Muḥend yennuɣ d Ḥmed, Ɛmer yennuɣ d Lmulud, Lmulud yennuɣ d Farid, Malika tennuɣ d Saɛdiya, Saɛdiya tennuɣ d Wahiba, Wahiba tennuɣ d Malika, Malika tennuɣ d Nadiya, Nadiya, yeɛni Nna Werdiya yebɣa-tt leɛqel. Yeɛni Dda Saɛid ixleɛ, yenna-as: "Acu-tt ssiɛqa-agi, acu yeḍran akka? Acu-tt ssiɛqa-agi?" I taddart kamel nejmaɛen-d, acu yeḍran akka, pourtant axxam d abaẓar. Yuɣal inṭeq-d yiwen, ini-as: "I awen-iniɣ", inṭeq-d Ɛmer Buɛli, ini-as: "I awen-iniɣ", netta d Muḥend Uḥend, yella Ḥend Iḥeddaden, llan, neṭqen-d akk, yeɛni, s-qqaren. Nna-as: "I awen-iniɣ, a weddi, uɣalet kan ar wanda d-tekkam u xlaṣ, puisque atan axxam-agi icebbeḥ Rebbi yettwazdeɣ. Netta mačči d azwazdeɣ i yettwazdeɣ." Bon, uɣalen. Uɣalen akk ar uxxam-nni aqdim, kalmin, ad s-tiniḍ ulac acu yellan. Yekfa imenɣi, yekfa lbuṭ, yekfa kullec. Wur ixezzer wa, wur, ad s-tiniḍ dɣa ṣṣeḥ yiwen livret de famille akk yellan. C'est bon. Ahya la géographie-agi. Iwa, lɣaci akk wehmen, ass amek? Axxam amihin ttnaɣen, uɣalen akk ar uxxam-nni n Bujḍar, izerman, ayennat, Iyuzaḍ, axlul, aldayen, leɣbar, sidi, asemmiḍ, ulac ayen. Kalmin, yekfa lfilm. Taddart kamel uɣalen s ixxamen-nsen. Ay, yekker urgaz amcum, wigad-agi d-yesɛan akka, Ḥmed Aberkan s rrbeḥ-is. Yekker ṣṣbeḥ, yenna-yas, acu xedmeɣ tura, ixemmem, imeyyez. Yenna-yas, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ Ḥmed, ad ẓreɣ amɣar azemni. Mačči d nekkini, amɣar azemni. Yenna-yas, ad ẓreɣ amɣar azemni, ẓreɣ acu ara yi-d-yini. Amek? Axxam n wejḍar, d uɣanim, ula d lqermud, ẓer ma tessnem kunwi, amek i s-qqaren akken tura, iɛreq-iyi. Ula d lqermud, ula d ssqef, c'est-à-dire s uyennat, s yidles. Aql-aɣ tranquille. A baẓar, a mihin, aql-aɣ ad nettnaɣ. Iruḥ ɣer umɣar azemni, yenna-yas, a weddi, yella yegdel. Yenna-yas, aql-i ḥeṣleɣ, acu k-yuɣen? Yenna-yas, bniɣ axxam d acaṭu. Yenna-yas, yiwwaten yekcem, yekker herwel. Yenna-yas umɣar azemni-nni, yenna-yas, ok, ad nɛeddi, ad waliɣ. Iɛedda-d. Iɛedda-d umɣar azemni-nni. Yenna-yas, tesɛiḍ lejnan ay acek-it. Tteffaḥ, lmandari, ččina, lxux, ṛṛemman, tizwal, inijel. Tesɛiḍ lexrif, tesɛiḍ, aql-ak-id tesɛiḍ lejnan, yeɛni, d abellaq. Yenna-yas, d ṣṣeḥ, sɛiɣ akk wigi. Yenna-yas, i uxxam-inna a ccix ur twalaḍ ara? A ccix, ah. I uxxam-inna ay amɣar azemni ur twalaḍ ara? Yenna-yas, aḥeqq Ṛebbi ma walaɣ-t. Yenna-yas, ad k-d-iniɣ ma walaɣ-t. Yenna-yas, axaṭer axxam-inna i tebniḍ akka, aql-i mazal ur t-kcimeɣ ara, mi akka ttwaliɣ, yif-it lexrif-agi, yif-it waya, yif-it waya. Yenna-yas, iyya, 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 ay amɣar azemni ttwaliḍ, iyya. Iḥar ma s-d-yessken l'intérieur n wexxam-nni. Ay yekcem umɣar-nni ar daxel. Ihi, tixxamin annect-ilatent, kulci icebbeḥ, ixuṣṣ kan l'ascenseur. Kulci mlaḥ, kulci peinturé, kulci d azedgan. Les robinets n waman, Allah, Allah, les douches, kul yiwen s texxamt-is, a sidi, yenna-yas, aḥeqq Ṛebbi, a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yenna-yas, meɛna, aql-ak-id daxel, aql-ak-id txedmeḍ bien. Yenna-yas, akka ad neffeɣ ɣer berra, ffɣen-d ɣer berra. Yenna-yas, axxam-agi i tebniḍ akka, yenna-yas, tu sais acu t-ixuṣṣen? Yenna-yas, acu t-ixuṣṣen akka? Atan d axxam d aya. Yenna-yas, lameɛna, axxam-agi i tebniḍ akka. Yenna-yas, ilebbes? Yenna-yas, ur ilebbes ara. Ipanturi? Ur ipanturi ara. Yenna-yas, justement, tcemmteḍ la nature, tcemmteḍ ttjur-agi tesɛiḍ akkagi, axxam-agi tebniḍ akka ur yecbiḥ ara. Yenna-yas, bac ad tgerrzeḍ, ruḥ kemmel bnu axxam-ik, lebbes-it, panturi-t, ad twaliḍ akken ara tkecmeḍ axxam-ik ad tgerrzeḍ. Yenna-yas, d aya, yeshel a sidi. Yewwi-d a sidi imaṣuten, lebbsen axxam-nni, panturin, tout ça, akk-nni. Quelques jours après, yessawel-as i umɣar azemni, yenna-yas, ruḥ-d ar wexxam-iw. Ay yewweḍ a sidi, yewweḍ, yenna-yas, ixẓer akk tteffaḥ, lmandari, ččina, ixẓer axxam-nni, yenna-yas, la d-yettban uxxam-ik. Ixẓer tineqlin, ixẓer, la d-yettban uxxam-ik. Yenna-yas, amek akka i d-yettban-d uxxam-iw? Yenna-yas, amek tineqlin tettwaliḍ-tent, ttjur, yenna-yas, justement, alamma walaɣ lecɣal-agi ara waliɣ axxam-ik. Akken tebɣuḍ txedmeḍ, ay atmaten, la nature, ur tezmireḍ ara ad tt-id-tecbuḍ. Ama di ṣṣifa-ines, ama deg ugemmu-ines, ama deg wayen i d-tettak la nature, ur tezmireḍ ara ad tt-txedmeḍ am winat. Dɣa yenna-yas-d winna, yenna-yas, i tura amek? Zemreɣ ad kecmeɣ axxam-iw? Yenna-yas, ruḥ ad tkecmeḍ axxam-ik, ad tzedɣeḍ, ad teččeḍ, ad tesweḍ, aql-ak di lehna. Ayen, lebɣi-k atan yewweḍ. Ay yessawel imir i warraw-is, yessawel i tmeṭṭut-is, yessawel akk, ruḥen kecmen, zedɣen, ttaḍsan, iwqeɛ-itt tiɣratin, iwqeɛ-itt ayennat suda, tout ça. Uɣalen xedmen imensi ameqqran, ruḥen-d akk lɣaci, Ad ččan, a sidi, neẓra nekkni nxeddem imensi i wexxam. Dɣa igerrez. Donc, ay atmaten, la nature, ḥadret-tt. Ḥadret-tt. Ur bennut ara kan n'importe quoi, ur xeddmet ara n'importe quoi. Ttwaliɣ-ten nekkni di lexla neɣ deg winat, ula d taxxamt, ula d taxxamt, winat, amek i s-qqaren, lmateryal-ines, tqubac, tefḍisin neɣ n'importe quoi. Non, taxxamt i yuẓaḍ, taxxamt i yewtal, cebbḥet akk lexla-nwen, ad tgerrzem, ma tebɣam ad tgerrzem. Tanemmirt, aḥuddu ḥennu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Juste pour vous dire que, après tella teqsiṭ nniḍen n yiwen, n yiwen nniḍen, tettemcabi ciṭuḥ ar wannect-agi, wellah ar d awen-tt-id-awiɣ. Ad awen-tt-id-awiɣ, tebɛet-iyi-d après sur la chaîne-inu. Taqsiṭ-agi diɣen taki tessawal i wayen yelhan, ɣef yiwet tmeṭṭut akked wergaz-is. Asmi tella yiwet tmeṭṭut, iwet-itt wergaz-is, truḥ ad tcetki ar umɣar azemni. Umbeɛd amɣar azemni-nni yesmeḥsas-id, mi ulac acu s-d-yenna. Yenna-yas: "Iwet-iyi wergaz-iw, ahat tiṭ-iw teccuf, ahat, ahat, ahat." Amɣar azemni yessusem kan. Umbeɛd tameṭṭut-nni asmi d-teffeɣ ar taddart, tenna-yasen akk i ṣṣḥab n taddart: "Wagi mačči d amɣar azemni." Tenna-yas: "Voilà, atan argaz-iw acu yexdem, atan acu yexdem." Lameɛna ur d-yenṭiq ara. Ad d-iqqar kan: "Ahat ar azekka nwali." Umbeɛd, ay atmaten, finalement yesɛa lḥeqq umɣar azemni-nni. Asmi iruḥ ṣṣḥab n taddart-nni, nnan-as: "A weddi, keččini twulmeḍ ara d amɣar azemni." Nnan-as: "Ad k-nekkes, ayɣer? Amek alarmi truḥ tmeṭṭut tectka-d, u tu n'as pas pris de décision?" Acu sen-yenna umɣar azemni-nni? Yenna-yas: "Ṣṣeḥ, tecka-d tmeṭṭut-agi. Meɛna," yenna-yas, "i urgaz-agi ilaq ad t-nẓer neɣ ala?" Ah, uɣalen ṣṣḥab taddart-nni, ṣṣeḥ, sɛiɣ lḥeqq. Asmi ruḥen ad d-awin argaz-nni, ufan-t tenɣa-t. Axxam iqewqew, ilaq ad teẓrem après la suite. Ad wen-tt-id-ḥkuɣ après. Tanemmirt, aḥuddu ḥennu fell-awen.